mukoro bwe gwadi ya Kyogoro musike Samuel Apoko nigo aigirira mu bishop bwe diocese ya Kisii Bishop Joseph Mairura kubwatakana no gusaganwa ase mitandao kolengana na Apoko nigo Bishop Mairura abwata bosibole buna onde bwensi asense ya Kenya kubwatuka ebirengere biyaye na nigo abolirie Mairura aigwe amaskaniaye abantu baminto montegerere nande nabona ari gusaba abantu baminto nayekere kwegure gento tako abo mwango kuramomo tako bo mwango kwiranirio muntu bobe nara kwara digest ne constitution yetu ya Kenya ne tekiro muntu bosibole bugukwana na koereza kende yonsi kerese enkoro yae somo yoye ige mambi yabona nataka gukwanira engana yabera bishop kara bishop arenge anniversary yae gari musoche sabato yae ta amangana akwanete lakini orami right left ono jenara gotebanga bishop mwanyabana bishop itu catholic mwanyabana injazma jazintari mu catholic lakini nisigete edini na niseta bakorerwa Nyasaye and more especially you Bishop Mairura egento keria kwana ni opinion yae na mwanyabana na nainja Apoko ndatware opinion yae e constitution yetu neto ataribaga yokuru mundo freedom of expression ya bishop no kiarenge ne aba bishop bande Kenya bakwani nabona tigandu example na muyeria omo bishop Onyeri okwanire amara ange sana igoro ya siasa akolipiuke government and whatever lakini nanya koro abantu bamwe abo bakumuraba naro gusaba abantu baminto ngaki uyu no musombo Nyasaye as much as akwanite ideology yae etari ko subscribe ne ya ino bari mutaigwete nga mbuya akwanite nabona ari gusaba abantu baminta maskani atoke guchi se kanisa na maskani atoke guchi asabasomba banyasai ere mwanya bantu nere na bwate right yo gukwana mangana ari akwanete nande gento kyangokiri omo bishop uyu nande na imugitegoro akasaba mabere nga onye mwambwate tebube munyabere iguyu no muntu Nyasaye nari gusaba nk'abantu baminto na kinatenenera na maskani manene ntari gukwana kende geko gaje muntu ntataite kugara munde kamuranje abantu baminto ase twabeta tosike kanisa na ndotike n'abasomba banyasai amwanchumo ligere litogendete abeboli nigo